Shisabener Musafai ashi, ne dak amangang, aser anogo ka arutsü, kodang nisungtemi tanga kecha nunga masü, saka ne den külemi amangtsü. Believe in yourself, and there will come a day when others will have no choice but to believe with you. Pei dak aliba sempet aser tashi dak, pei sasa temulung melemtet tashi, kodanga mapa kecha takok ngua minyaktettsü. Kodang mapa tasak kaja, aseni inyaktettsü ta bilemer, aser temulungtetba agi inyaker, idangji takokji angur. Pei sasa pei dak temulung melemtet nung, tangari asen dak temulung lemtettsübaji tamakoktsü lir. Mapang ajak nung asen tashi dak temulung lemer, mapa ajak takok ngua inyakba ajanga, tangari asen dak temulung süa reprangtsüsa, asen taküm lidi ta, tanep radio angar ajak ayongzüker.